Minister di Finanças bisa kaba ku pa 2022 Kòrsou henter aña ei lo keda ku e nesesidat di un sosten finansiero di Hulanda. Pues nos lo bai keda esei. Mi ta kere Hulanda tambe ta konsiente ku nos lo keda tin mester di e sosten finansiero ei. Kon grandi e probabilidat ku nos por pidi gift ta, mi ta kere tambe hopi ta dependé di nos mes den e kumplimentu di e palabrashonnan. Pues p'esei tambe loke ku mi a remarká awor ei e ehekushon, banda dje echo ku nos a entregá plan i bai di akuerdo, nos mester ehekutá tambe. I ta loke CFT tambe bisa, e yega e momento pa realmente ehekutá e loke ku a palabrá i e loke ku wòrdu entregá. Si nos hasi huiswerk ei, tin mes probabilidat ku Hulanda ta bisa, ok, bon, no solamente bo a entregá plan, pero bo a kumpli tambe den ehekushon, pues, saliendo for di realidat ei, nos ta konsiderá pa duna e sèn, òf sigur parti di e sèn ei, komo gift. Pues, mi ta kere tur kos dependé di nos mes pa loke ta trata esei.